ágæta samkoma. Ég vil fá að þakka ykkur fyrir að fá að koma inn í dag til að ræða við ykkur stuttlega rétt einstaklinga til heilbrigðisþjónustu út frá sjónarmiði lögfræðinnar. Nú, þegar það kemur til þess að greina lögvarinn rétt einstaklinga til heilbrigðisþjónustu, þá koma nú helst til þrennar réttarheimild til sögunar. Það í fyrsta lagi stjórnarskrá lýðveldisins og þá sér í lagi fyrsta málsgrein 76. greinar. Ákvæði alþjóðlegra mannréttindasáttmála sem að íslenska ríkið hefur undirgengist, ákvæði settra laga og svo þessu svona til fulltingis eru hinar ýmsu reglur íslensks réttar sem svona ganga þvert á þessu ákvörðunartöku. Nú fyrsta málsgrein 76. greinar stjórnarskrárinnar er svolítið sérstakt ákvæði. Það er að segja, af lestri ákvæðisins að það mætti ráða að það tryggi það eitt að komið sér á fót ákveðnu kerfi sem falið sér það verkefni að svona vinna því að koma til aðstoðar til handa einstaklingum vegna sjúkleika örorku þeirra elli atvinnuleysis eða örbirðara sambærilega tilvika. Þegar betur er að gáða með hlýðsjón að dómafordæmum hæstaréttar, þá sér í lagi í dómi réttarins sem máli 125 frá 2000, svo kvöldum öryrkjabandalagsdómi, þá er eins og að ljóst að ákvæði tryggi líka ákveðin lágmarksréttindi, ákveðin mannréttindi einstaklinga sem ekki verða af þeim tekin. Þennan lágmarksrétt má vissulega útfara með lögum, en lög geta aldrei afnumið þennan rétt. Og hver er þessi lágmarksréttur er náttúrulega milljón dollara spurningin. Í nefndum dómi hæstaréttar þá er það sagt að það sé viðurkennd regla norrænum rétti að skýra lög til samræmis við alþjóðasamninga sem að ríkið hefur staðfest eftir því sem kostur er. Nú í frumvarpi og skýringum með fyrstu málsgrein 76. greinar þá er það sérstaklega tiltekið að verið sé að festa í sessi þau réttindi sem meðal annars koma fram í 12. og 13. grein félagsmálasáttmála Evrópu sem og 11. og 12. grein alþjóðasamningsins um efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi. Þau ákvæði eru svo hljóðandi, til dæmis þessi 13. grein sem tryggir rétti læknishjálpar og hans er raunverulega nýttur og þá skuldbinda samningsríkisi til þess að tryggja sérhverjum manni nauðsynlega aðstöðum veikindir að ræða og þá ummönnum sem er honum nauðsynlega vegna ástands hans. Þá í 12. grein alþjóðasamningsins um efnahagsleg, félagsleg og menningarréttindi að finna þetta ákvæði hér. Það sem ríki þau sem eru aðlar að samningnum viðurkenna rétt sérhvers manns til að njóta líkamlegrar og andlegrar heilsu af hæsta marki sem undir er. Og þá meðal annars með því að lækna og koma í veg fyrir sjúkdóma sem og að tryggja öllum sjúkraþjónustu og sjúkra meðferð síðan veikindi að ræða. Ef við tökum þetta saman svona í eina setningu, þá má einfalda þetta á þann veg að fyrsta málsgrein 76. greinar tryggi einstaklingum rétt til lækninga að hæsta marki sem undir er og ummönnun sem er nauðsynleg vegna ástands hins sjúka. Þetta er í stuttu máli rétturinn til lífs og lækningar. Og rétturinn til lífs og lækningar er eitthvað sem við finnum í nær öllum mannréttindasáttmálum á byggðubóli. Og hvers vegna ætli það sé? Jú, það er sökum þess að án heilsu okkar eru önnur mannréttindi oft tiltölulega léttvæg. Heilsa okkar er hornsteinn þess að við getum notið þeirra mannréttinda sem almennt eru tryggðir í sáttmálum sem þessu. Þess vegna renna ákvæði sem þessi eins og rauður þráður í gegnum þessa mannréttindasáttmála. Réttur einstaklings til tjáningafrelsis er lítilsvirði ef hann kemur ekki upp orðið að því hann er svo þjáður og réttur manns til funda og félagafrelsis er einskisvirði ef hann kemst ekki fram úr rúmmunna því hann svo veikur. Og þess vegna er þessi hotsteinn í flest öllum mannréttindasáttmálum meðal annars þessum tveimur. Og þess vegna veitum við þessum rétti, svo ríka vend sem umræðir að við festum hann í mannréttindakafla stjórnarskrá lýðveldisins sem er okkar samfélagsáttmáli, okkar samningur hvort við annað um að tryggja ákveði lágmarksrétt sem einstaklingar geta treyst á, það er að þegar þeir þurfa aðstoð samfélagsins að halda að það verði þetta staðar til að grípa það þegar á þarf. Að því markið sem hægt er að takmarka mannréttindi sem þessi að þá verður það bara gert með ákvæðum settra laga. En þessi réttur er víðar
Rétturinn til aðstoðar í veikindum er einnig tryggður í ákvæðum settra almennra laga. Hann er víðsvegar í lögum og það má með sanni segja að almenn lög séu býsna stórir til það kemur að þessum rétti. Í lögum sjúkatrygginga kemur fram að markmið laganna sé að tryggja sjúkatryggðum aðstoð til verndar, heilbrigði og jafnan aðgang að heilbrigðisþjónustu óháð efnahag. Í lögum réttindi sjúklinga segir að markmið laganna sé að tryggja sjúklingum tiltekin réttindi í samræmi við almenn mannréttindi og mannhelgi. Þá segir í 3. grein laganna að sjúklingur á rétt á fullkomnustu heilbrigðisþjónustu sem á hverjum tíma völu á að veita. Og þá segir að sjúklingur eigi rétt á þjónustu sem miðast við ástand hans og horfur á hverjum tíma og bestu þekkingu sem völ er á. Í lögum heilbrigðisþjónustu segir að markmið þeirra er að allir landsmenn eigi kost á fullkomnustu heilbrigðisþjónustu sem á hverjum tíma eru tök á að veita. Efnislega eru þessi ákvæði svona þau spegla fyrstu málsgrein 76. greinar. Sjúklingar virðast samkvæmt þessu ákvæðum eiga ríkan rétt og hann miðast við ástand þeirra og horfur á hverjum tíma og bestu þekkingu sem völir á og fullkomnustu þjónustu. Eða svo hefði maður haldið. Þetta eru vissulega stórhuga yfirlýsingar löggjafans, en þær samræmast að vísu ágætlega hefðbundnum sjónarmiðum í samfélaginu að við búum við fyrsta flokks heilbrigðiskerfi og heimsmælikvarða og svo framvegis og framvegis. Þá líka ekki hægt að líta fram hjá því að mögulegt þanmörk Mögulegt þak þessa réttar er ekki að finna í ákveðum settra laga, þar að segja. Það kemur ekki fram með afgerandi hætti með hvaða hætti og hvernig þessi réttur er takmarkaður. Spurningin vaknar því óhjákvæmilega hafa ákveði sem þessi einhverja raunverulega þýðingu. Er þetta mögulega bara populismi, einhvers konar almenn yfirlýsingar ákveði sem þýða ekki neitt? Í þriðjaskiptið nefni ég þennan fína dóm, öryrkjabandalagsdóm 1 eins og hann þekktur í lögfræði. En þar segir Hæstiréttur, almenni löggjafinn hefur skilgreint stefnumörkun sína varandi þessi mannréttindi, svo sem þau horfa við öryrkjum í 1. grein laga nr. 59/1992 málefni fatlara, en markmið þeirra laga sagt vera að tryggja fötluðum jafnrétti og sambærileg lífskjör við aðra þjóðfélagsþegna og skapa þeim skilyrði til þess að lifa eðlilegu lífi. Þar að segja, þetta eru markandi ákvæði fyrir tiltekin málaflokk og hafa sem slík vissulega þýðingu. En allt vegur þetta á móti þeim peningum sem við höfum til ráðstöfunar. Og það ekki hægt að líta fram með því að fjárlög breyta litlu þennan lámarsrétt sem ég rakti hér að fram. Skorður við mannréttindum verða ekki settar með nema bara með lögum. Fjárlög duð ekki til og þá erum við að tala sett lög frá Alþingi. Áætlunar ákvæði í fjárlögum kostnað geta ekki vikið til hliðar lögbundinni skildu sem kemur fram í almennum lögum. Og þá getur almennt ákvæði fjárheimildir í víðri merkingu ekki skert afmarkaðan og skilgreindan rétt einstaklinga. Þá er útilokað að fjárlög geti rofið þennan algjöran grundallar rétt sem getur í 1. málskan 77. grunnar. Nú ætlum ég ekki að þreita fundin og ég gerði það fyrir að glærurna verða tiltækar einhvers staðar á hinn svokallað interneti eins og Hæstrétt segir. En öll fræði eru á sama veg hvað þetta varðar. Það doktor Ragnhildur Helgadóttir, lagaprófessor við Háskóla Íslands. Það doktor Björg Thorarensen, lagaprófessor við Háskólinn í Reykjavík fyrir ekki Ragnhildur og svo Björg Thorarensen við Háskóla Íslands. Bæði hér að segja sama hlutin í mjög nýlegum ritum. Segir svo að sé ekki til hæfar konur í lögfræðinni. En svo það doktor Páll Hreinsson, lagaprófessor, hæstaréttardómari og nú dómari við EFTA-dómstólinn. Þetta leiði mér að grípa niður í það sem hann segir hér í riti sínu sem kom út nú fyrir stuttu, eða í grein sem kom út fyrir stuttu. Það segir hann, hér skarast í raun lögmætisregla og réttmætisregla. Án skýrar lagaheimildar er það til dæmis ómálefnalegt að skerða þjónustu sem borgararnir eiga rétt á lögum samkvæmt til þess að takmarka útgjöld ríkisins. Án skýrar lagaheimildar er það jafnframt ólögmætt, samkvæmt lögmætisreglunni, að setja ákvæði í reglugerð sem fer í bága við lög með því að skerða þjónustu sem að borgararnir eiga lögværi rétt til. Nú, hvað var þar aðra reglur sem gilda í þessum málaflokki og komum til skoðunar, þá ætlum nú bara að leiða mér að stuttlega nefna hinar ýmsu reglur
samanber jafnræðisreglu, meðalhófsreglu, lögmætisreglu og réttmætisreglu sem að nafnum minn Hreinsson kemur að. Reglur málefnileg sjónarmið, bann við gerræðislegum ákvörðunartökum, skyldubundið mat stjórnvalda, hefðbundin sjónarmið í stjórnsýsluréttar svo framvegis og framvegis. En stóra spurningin er, hvorum einn hryggjar tilvik falla? Erum við að tala tilvik sem fellur undir þennan þessi grundvallarmannréttindi sem tryggð eru í alþjóðasáttmálum? Erum við að tala einhver réttindi sem eru utan þess en innan réttar sem er tryggður samkvæmt almennu lögum? Eða erum við að tala atvik sem fellur þeim lengra fyrir utan? Þetta er ekki skýrt. Það er afskaplega erfitt að tilvitnuðu lagaákvæðum að henda reyður á það hvort er. Það er hins vegar að segja það með nokkur vissu að vafa þar beri að túlka sjúklingnum og eða einstaklingnum í hag. Það er að ríki verða að bera hallan af því að hafa ekki fast sett það í lög hver rétturinn er hverju sinni. En svo fram kemur í vel rökstuttum dómi Ásmundar Helgasonar hérastómari í svokölluðu túlkamáli sem að reiki var nú í sumar. Að þá segir hann að teknu tillit til skyldu stemda íslenska ríkisins til þess að setja reglu sem skilgreina rétt fatlas fólk sem glíma meðal annars við samþætta sjón og heyrnarskerðingu til viðhlítandi aðstoðar táknmálstúlka, verður stemdi, það er íslenska ríkið, að bera hallan af óvissu um það hvorum einn ríkja þær beiðnir sem liggja til grundvallar kröfugerð stefnanda hefðu átt að lenda. Dómarinn fellst á skyldu ríkisins og segir að fjárlög breyti engu þar um. Umboðsmaður Alþingis sem við komumst að sambærilegri niðurstöðu. Hann hefur sagt að af þeim sökum telji að vafi leikur á val á lögskýringakostum við túlkun og inntaki slíkra lagaákvæða verða að velja þann skýringakost sem best samrýmist tilgangi löggjafarinnar í heild sinni, eðlilegri framkvæmd hennar og þeim markmiðum sem henn er ætlað að ná, að því gættu að slík túlkun falli af orðalagi ákvæðisins. Það hefur Hæstiréttur sagt með skýrum hætti að samkvæmt 69. grein stjórnarskrána þurfi lagabóð til að leggja bönd á atvinnufrelsi manna en með orðinu lagabóð er átt við sett lög frá Alþingi en reglugerðar ákvæði næ ekki einu sér. Lagaákvæði er takmarka mannréttindi, verða að vera ótvíræð, sé svo ekki ber að túlka þau einstaklingi í hag því mannréttindar ákvæði eru sett til verndar einstaklingum en ekki stjórnvöldum. Og hér kristallast vandamálið sem við stöndum frammi fyrir. Lög eru alla jafna þögul hvað varðar inntak þessa réttar. Mannréttindi þau sem umræðir eru nær fullkomlega vanreifuð í íslenskum lagatexta. Það er hlutverk löggjafans og það getur í sjálfum sér engin annar sinnt í hlutverki að mæla fyrir það hver sé lámas réttur til heilbrigðisþjónustu í hverju tilfelli. Og gott betur en það þyrfti löggjafinn en vel ætti að vera að mæla fyrir það hvernig megi skerða þann rétt, hver megi gera það, í hvaða tilfellum og á hvaða forsum. Alþingi hefur hins vegar útvistað þessari pólitísku ábyrg og hún verðist liggja hjá hinum ýmsu stofnunum ríkisins sem eru að taka ákvarðanir sem eru ekki nægilega vel undirbyggðar hálfu löggjafans. Og þar sinna þessar stofnanir oft gríðarlega erfið og vanþakláttu hlutverki. En við tökum sem dæmi með almennar tryggingar. Það meina ég bara tryggingu sem hún kaupir fyrir bíliðin eða páfagögin. Ef við förum út og kaupum tryggingu fyrir páfagögin okkar, að þá er réttur okkar sem vátryggingar taka mjög mikill. Við þurfum að vita fyrir hverju við erum tryggð, að hvaða marki, hvar og hvenar, á hvaða forsendum og svo framvegis. Réttur okkar er ríkur. Lögum vátryggingarsamninga, lögum vátryggingarstarfsemi, lögum miðlum vátrynga, lögum fjármálafyrirtæki, ýmsins konar kærunefndir og annað slíkt. Ef eitthvað er óskýrt er það skýrt okkur í hag, þegar við vorum að taka þessa tryggingu og tryggingafélag er í yfirburða stöðu gagnvart okkur. En mikilvægasta trygging í lífi sérhvers einstaklings í samfélagi okkar er sjúkratryggingin. Hún er líklega líka svo dýrasta. Hvergir í lögum hins vegar að finna afdráttarlausa texta það hvað þessi trygging veitir okkur. Fyrir hverjar ég tryggður, hvenar og með hvaða hætti. Að þessu leitinu til er betri vernd í almennu lögum þegar þú tryggir páfagögin, heldur en þú með sjúkartryggingu og helmingnum að þínu skattfé, samkvæmt glæru hér að framan, tryggir sjálfan þig og börnin þín og foreldra þina og svo framvegis.
Hér skortir á allt sem heitir fyrirsjáanleiki og hér skortir á allt að löggjafinn hafi komið á móts við samfélagið með því að mæta þeim réttmætum væntingum sem að einstaklingurinn getur gert til þess. Þessi réttur til lyfja eða réttur til heilbrigðisþjónustu er ekkit endalaust. En það verður ekki fram hjá því litið að þanmörk hans er ekki getið berum orðum í lögum. Vissulega þarf að vera sanngjarnt jafnvægi og eðlilegt jafnvægi á milli veittra þjónustu og kostnaður, en það er löggjafans að geta það hvað það jafnvægi er og hver ákveður það. Við núverandi aðstæður er staðan sú að þetta verkefni endar hjá dómstól. Þetta róm sem á sér stað milli réttmætra væntinga sjúklinga til heilbrigðisþjónustu og þess sem þeir fá leiðir til þess að sífellt fleiri sjúklingar leita til dómstóla til að leysa ágreining sín við stjórnvöld. Að óbreyttu munum því dómstólar draga þá línu sem þarf í þessum efnum. Þetta mun því að mörg dómsmál og mismunandi réttindi og skyldur. Þetta mun ekki bara vera kostnaðarsamt og tímafrægt, heldur mun slíkt leiða af sér gríðarlega mikið velferðartap fyrir þá einstaklingar sem í hlut eiga. Og hvað mun svo Hæstiréttur gera? Við vitum ekkert það. Mögulega segir hann bara sorry, löggjafi, þú bara settir ekki skýra reglur þaka á þessa þjónustu. Þú sagðist alltaf veita allt það besta sem tilvar í heiminum og þú bara verður að standa við það. Það er ólíklegt, en hver veit? Mögulega finnur Hæstiréttur sanngjarnt jafnvægi á milli þess að tekja sjónarmiða. Eða mögulega segir Hæstiréttur að slíkur réttur sé ekki til staðar og það megi fara með hann eins og fólk vill. En ekki miklu betra og nú leiðum við að stunda það sem kalla réttar pólitík. Ekki miklu betra að gera kröfu betri og ítarlegri löggjöf, að gera kröfu fyrirsjáanleika, að gera kröfu afdráttarlausa vernd tiltekinna réttinda. Þannig að réttmætar væntingar almennings rými við þá löggjöf sem þau gilda. Hér var það nefnt áðan að Jakobi fál að það væri ákveðin mismunur á því sem fólk ætti rétt á og því sem fólk væntir þess að fá. Nú mögulega sá mismunur tilkomin vegna þess að löggjöfin sjálf mærir fyrir bestu mögulegu þjónustu sem völur á hverju sinni. Fullkomnustu heilbrigðisþjónustu og svo framvegis og framvegis. Er skrítið að væntingar almennings séu stilltar af í samræmi við skýrt orðalag laga? Og það ekki eðlilegt að fólk verði fyrir ákveðnum vonbrigðum þegar heimtunnar er ekki í samræmi við væntingarnar. Það er líka óboðlegt að barátta margra sjúklinga sem haldnir eru illvígum sjúkdómum að henni fylgi oftar en ekki óhjákvæmilega einhvers konar barátta við þau opinbera og stofnanir þess. Það er alveg nóg fyrir fólk sem veikt að glíma bara við sjúkdóma sína á þessi sé leið að glíma við íslenska ríki fyrir dómstólum.